Nangni thamoida aigi khanduna leijaliva aina nanna hairagi tararoina tiranu mafam khuding aivu lotuna leiraroina khangle nangi nungsiva chatlurasu pairasu nangna fangatteko nangi nungsiva tamlaro nangi na paudo tarage nausungum aina Koi rure mafam khudinga halak lo lak lo na yamda nanga ha ha Nungshigi tampakta potaye aina oidanava nannamigi sinnage aina laklone thamoi pena nungshirage ne nangbu naijaramba nangna khaurangna matam kuina nangna ibuwana ngairampado laklengasi aina pairoigi khutnangna ikai fakka tauranu nangna samlang noina haido pirage nokna noklambada thamoina khoida java aduna chetlu